Шайтанға үҙеңде еңергә бирмә. Әссәләму алейкум, әсәй. Вәғәләйкүм әссәләм. Ҡөрьән дәресе нисек үтте? Әлхәмдүлилләһ. Тағын бер сүрә тапшырҙым. Мәшәллаһ. Улым тағы бер сүрә ятлаған тимәк. Мин дә, әсәй. Һин дәме, ҡояшым? Ә мин күп хәдистәр ятланым. Әлхәмдүлилләһ. Афарин. Рәхмәт, әсәй. Әнтә! Туҡта! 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 Бер аҙым ташылма. Урыныңдан ҡуҙғалма. Тыңлауһыҙ бесәй! Нимә? Тыңлауһыҙ бесәй! Нуса, әнтә юрый эшләмәне бит. Ул яратҡан уйынсығымды боҙҙо. Ул насар бесәй. Әйе, насар бесәй. Башҡа улай итмә, әнтә. Ағай, лә тәғдәбә вә ләйкәл джәннә. Әгәр йәннәткә инергә теләһәң, көймә, асыуланма. Мин барыбер бик ныҡ асыулы. Улайһа, ултыр. Яҡшы. Был бит атайымдың бүләге ине. Минең ғәжәйеп усағым. Һин һаман да тынысланманыңмы? Улайһа, ятырға тейешһең. Нимә һөйләйһең ул? Кәрәге бар ине ятыуҙың. Мәшәллаһ, Нуса. Рахины пәйғәмбәребеҙҙең асыуҙан ҡотолорға ярҙам иткән хәҙисенә өйрәтә. Ул һиңә яҡшылыҡ теләй. Ысынында асыу шайтандан. Аллаһ бындай холоҡто яратмай. Һаман да асыуланаһыңмы, ағай? Улайһа, тәһәрәт ал. Әстәғәфируллаһ ал-ғәзийм. Ярай инде. Һине ғәфү итәм. Һәм хәҙер мин һиңә асыулы түгел. Тупанайым минең. Йомшағым. Әнтә! Нуса, бар. Тәһәрәтеңде яңырт. Бөтәһе лә асыуланырға мөмкин. Әммә бөтәһе лә ғәфү итергә һәләтле түгел. Ә бит йәннәт ғәфү итә белеүселәргә шундай яҡын. Нуса ағай. Эй, кит бынан. Ошо эс нәмә ислам әҙәбенә инә. Сәләм биреү, ҡыуаныс күрһәтеү һәм хәл һорашыу. Әсәй, быларҙы нисек аңларға? Шуны аңламаныңмы, ағай? Һәр саҡ йылмайырға кәрәк. Әссәләм биреү ул. Сәләм, дуҫтар. Йәки әссәләму ғәләйкүм тиеү. Уны ғына аңлайым инде, Ра. Аңлағас, улайһа ниңә һорайһың? Был өс нәмә сәләм биреү, ҡыуаныс күрһәтеү һәм һаулыҡ хәл һорашыу исламдағы күрешеү әҙәптәренән. Урамда таныштарҙы осратҡанда башта йылмайырға, шунан һаулыҡ хәл һорашырға кәрәк. Мәҫәлән, әссәләму ғәләйкүм ҡәрҙәш. Хәйерле көн, туғаным. Йәки һаумыһығыҙ инәй тип. Хәҙер аңланығыҙмы? Шуға ла Яҡуп хәҙрәт һәр саҡ «Сәләм, Муса улым, ҡайҙа юл тоттоң?» Ә Мәрйәм инәй «Муса,
Ҡәҙерлем, хәлдәрең нисек тип һорашалар инде. Тап шулай. Ҡайһы бер апайҙар миңә: «Рара ҡыҙым, мәктәптән ҡайтып киләһеңме?» Йәки: «Рара туғаным, бөгөн һин шундай матурһың», ти. Ҡуй инде. Күрешкәндәге ундай һүҙҙәр мөхәббәт һәм хәстәрлек билгеһе. Рара, раракайым, рара ҡояшым. Шулай уҡ ихтирам күрһәткеселә. Һәм бөйөк Аллаһ бер-беребеҙгә гүзәл исемдәр менән өндәшергә ҡушҡан. Эйе, ысынлап та. Бүлмәләр сүрәһенең 11-нсе аятында Аллаһ Тәғәлә бер-берегеҙгә насар ҡушаматтар таҡмағыҙ, ти. Ә мин һиңә нисек өндәшәйем? Ағаймы, әллә Нусса ағаймы? Ҡалай дөрөҫөрәк? Раракайым минең, Нуссам, бер-берегеҙгә исем менән генә лә өндәшә алаһығыҙ. Иң мөһиме, өндәшкән саҡта хөрмәт, ихтирам күрһәтеү. Улайһа, Рара, бынан ары миңә гел Нуса ағай тип өндәшерһең. Йәме? Ярай. Бынан ары шулай тиермен. Нусса ағай. Эйе, килештек. Һәм һин тағы ла ағай, тағы ҡәҙерле Нуссам. Тағы ла ҡәҙерле ағаҡайым. Өндәш. Эйе, тағы бәғерем минең Нусса. Йөрәгем минең. Нусса бәғерем. Ҡалай оҡшай шулай өндәш. Ололар менән кеселәр бер-береһен хөрмәт итергә тейеш. Бөтәбеҙ ҙә ислам өйрәткәнсә йәшәһәк, Аллаһ үҙ ниғмәттәрен тағы ла күберәк бирәсәк, иншаллаһ. Ямғыр бәрәкәте. Әйҙә, әнтә, тиҙерәк. Тиҙерәк, тим. Юҡ, ямғыр башланды. Хәҙер тышҡа сыға алмаясаҡбыҙ. Әстәғәфируллаһ, һеңлем. Ниңә ямғырға көйәһең? Ә нимә? Бының нимәһе насар? Мин бит юҡ, ямғыр башланды тип кенә әйттем. Әйе бит, ағай. Ямғыр ул оло ниғмәт тора. Ямғыр Аллаһтың бөйөк мәрхәмәте. Шуға күрә бер ҡасанда ямғыр яуғанға көймә. Аңлашылды. Ямғырҙы бит Аллаһ булдырған. Беләһеңме, ямғыр ваҡытында доға ҡылыу ныҡ яҡшы эш. Йә, ямғыр яуғанда әйтә торған доғаны иҫләйһеңме? Әйе! Аллаһуммә саибан нәфиғә. Я Аллаһ, файҙаға булһын был ямғыр. Эйе, дөрөҫ. Беҙ зыян түгел, ә файҙа килтереүсе ямғыр һорайбыҙ. Ямғырҙар яумаһа, нимә буласаҡ, беләһеңме? Йылғалар кибәсәк, үҫемлектәр ҡороясаҡ, һәм беҙ астан үләсәкбеҙ. Шунан һуң нимә? Изге Ҡөрьәндең күп кенә сүрәләрендә кешеләр өсөн ямғырҙың бәрәкәте һәм файҙаһы тураһында күп тапҡыр әйтелгән һәм асыҡлап аңлатылған. Мәшаллаһ, ғәфү ит мине, мәрхәмәтле һәм рәхимле Аллаһ. Ямғырҙан баҫыуҙағы игендәр үҫә. Ямғыр ярҙамында баҡсаларҙа төрлө-төрлө еләк емеш өлгөрә. Нуса, Рара, һеҙ тышта уйнарға теләйһегеҙ ахыры? Тик йыраҡ китмәгеҙ. Ысынлапмы, әсәй? Әлбиттә. Киттек, Ра! Әйҙә инде! Аллаһ болоттарҙы күтәреүсе елдәрҙе ебәрә. Һәм болоттарҙы күк буйлап теләһә тотош йә өлөштәргә бүлгеләй. Шунан һин уларҙың ярыҡтарынан ямғыр сығыуын күрәһең.
һәм ямгырды үҙенең теләгән ҡулдарына яуҙыра. Һәм улар быға ҡыуаналар. Рум сүрәһе 48-нче аят. Ерҙе терелтер өсөн күктән төшкән ямғыр Бөйөк Аллаһтың йөрәктәрҙе терелтер өсөн ебәргән изге Ҡөрьәненә оҡшаш. Исрафтан һаҡланығыҙ. Әстәғфирулла. Рара, нисә тапҡыр әйткәнем бар. Ризыҡты ашап бөтөрмәйсә, ташлап китмәгеҙ. Аңланым, әсәй. Тотылдың. Ә телевизор? Ҡарамағас ниңә тоҡандырҙығыҙ? Тотылдың. Утты ла. Кәрәкмә икән, һүндерегеҙ. Утты буштан-бушҡа әрәм итмәгеҙ. Һыуһың. Кисә уны япмай киткәнһегеҙ. Өйҙө һыу баҫа яҙҙы. Нимә? Күрҙеңме? Ул һин һүндермәгәнһең. Күпме һыу аҡҡан? Һин ғәйепле. Һеҙ улай исрафсылар булып китә алаһығыҙ. Ә исрафсылар шайтандың дуҫтары. Әстәғфирулла. Был бүтәнсә ҡабатланмаҫ, әсәй. Нуса? Әсәйгә ни булған? Ныҡ асыуланған ахыры. Әлбиттә асыулы. Кисә һыу ҡабырсыҡтан ташып сыға яҙған. Сөнки һин һыуҙы япмағанһың. Һин дә бит бөгөн утты һүндерергә оноттоң. Дөрөҫмө? Һин дә исраф ҡылдың. Әйҙә, бынан ары бер ҡасан да исрафҡа юл ҡуймайыҡ, йәме? Ярай, мин риза. Ай, кем һыуҙы һүндерҙе? Ра! Ой, күҙҙәрем! Һыуҙы аз! Күҙҙәрем ҡасетә! Һыуҙы күп тотонорға ярамай. Һаҡсыл булырға кәрәк. Ра! Юҡ, артыҡ булды. Көтөп тор әле. Бына ошо етә. Ағай, һин дөрөҫ эшләмәнең. Булды. Бына хәҙер етә. Нуса, Рара, мин исраф тураһында һөйләгәндә, бындай нәмәләрҙе күҙ уңында тотмағайным. Һеҙ әле дөрөҫ эшләмәйһегеҙ. Өҫтәүенә, үҙегеҙҙе лә ыҙалатаһығыҙ. Үҙебеҙҙе лә ыҙалатабыҙ. Ул нисек була инде, әсәй? Әрәм итеү, яғни исраф, ул беҙҙең нимәнелер кәрәгенән артыҡ, йәиһә буштан-бушҡа һаҡһыҙ тотоноубыҙ. Әммә бүтәндәрҙең хаҡын боҙоу түгел. Әнтәгә ҡарағыҙ әле, был аҙыҡ бахырҡы өсөн бик аҙ ғына. Шуға ла ул һеҙгә үпкәләгән. Ғәфү ит беҙҙе, әнтә. Беҙ һине яратабыҙ. Күҙҙәребеҙҙе астың. Рәхмәт һиңә, әсәй. Иншаллаһ, бынан ары һаҡсыл булырбыҙ. Әлхәмдүлилләһ. Һеҙ бынан ары артығын тотонмаҫҡа ҡарар иткәс, мин һеҙҙең көндәлек кеҫә аҡсағыҙҙы ла кәметермен. Юҡ! Кәрәгенсә генә тотоноғоҙ. Исрафҡа юл ҡуймағыҙ, әммә башҡаларҙың да хоҡуҡтарын боҙмағыҙ. Беҙ кем?
Ҡыҙыҡ, был нимә икән? Уны йөрөлтөп тә була. Элек тә күргәнем булды уны. Кәнфиткә оҡшаған, әммә кәнфит түгел. Ра! Әстәғфирулла, аждаһа! Муса, һин мине ныҡ ҡурҡыттың. Һин бында ни эшләйһең? Был бит ҡояш низамы. Ул ниңә бында? Нимә ул ҡояш низамы? Ҡояш низамы, яғни ҡояш системаһы, ул ҡояшты һәм уның тирәләй әйләнгән йыһандағы бөтә тәбиғи есемдәрҙе үҙ эсенә алған низам. Ого! Улар араһындағы иң ҙур есем ул ерме? Тимәк, беҙ ошонда. Дөрөҫмө, ағай? Юҡ, был ҡояш. Бына был ер. Ер бик бәләкәй генә. Һәм беҙ ҙә, Ра. Аңланым. Динозаврҙар? Динозаврҙарҙа ни тиклем генә ҙур булмаһын, йыһандан ҡарағанда күренмәйәсәк. Аңлашылды. Беҙҙең йыһан бик ҙур икән. Эйеме? Бының бөтәһендә Аллаһ бар иткәнме? Дөп-дөрөҫ. Ҡөрьәндәге Кәртәләр сүрәһенең 54-нсе аятын уҡып ҡара әле. Унда нисек Аллаһы Тәғәләнең бөтә йыһанды бар иткәне тураһында ентекле итеп яҙылған. Ҡалай хәтәр. Хәтәр тиһеңме? Әлбиттә. Һәм мин бөтәһен дә беләм. Сөнки мин бик аҡыллы малаймын. Эйе бит? Ра? Ра? Әсәй, мин асыҡтым. Аллаһ бар иткән нәмәләр менән һоҡланғанда, бар итеүсене лә маҡтарға онотмайыҡ. Ихласлыҡ. 7-не 3-кә ҡабатларға һәм 9-ҙы ҡушырға. Эйе! Шунан 3-кә 7-не ҡушабыҙ, 9-ҙы алабыҙ. Шулай дөрөҫ буламы ни? Нимә булды, Ра? Әллә һин дөрөҫ яуапты беләһеңме? Юҡ, ағай. Әхирәттем мине рәнйетте. Мин шуға асыуланғанмын. Нимә булды? Уртаҡлашһың. Бүтәнсә уға дуҫ булмам. Ныҡ үпкәләнем. Әхирәттем генә ғәйепле. Эйе, ул мине алданы. Инде әхирәтем түгел. Кемде әйтәһең һин, Ра? Ғәҙәттә һин тиҙ генә үпкәләйһең. Ул төҫлө ҡағыҙҙан ҡуян эшләшергә минән ярҙам һораны. Яҡшы билдә алғас, миңә хатта рәхмәт тә әйтмәне. Рәхмәт тә әйтмәнеме? Эйе. Һәм тағы уның ҡуяны минекенән матурыраҡ тип маҡтана. Бит уға мин эшләштем. Һин, Ра, ихлас бул. Ихлас? Нимә ул ихлас булыу, ағай? Тыңла. Әгәр ҙә һин кешеләргә яҡшылыҡ эшләп, уларҙан яуапҡа бер ниндәй ҙә рәхмәт көтмәйһең икән, ошо була инде ихласлыҡ. Әгәр ҙә мин рәхмәт әйтмәүсегә үпкәләһәм, был минең ихлас булмауымды аңлатамы? Ағай, кем һиңә ихласлыҡ тураһында өйрәтте? Әсәйебеҙ өйрәтте. Ҡасан өйрәтте әсәй? Ҡасан тиһеңме? Берҙе йығылып, шуға ныҡ көйгән сағымда. Бына ошо сәбәпле. Нисек уның арҡаһында ихласлыҡҡа өйрәнәһең? Бик ябай. Әсәй бер ҡасан да Аллаһ биргән яҙмышҡа зарланмай. Аллаһ нимә генә яҙмаһын, уға һәр саҡ рәхмәтле беҙҙең әсәй. Эйе.
Һәм мин ниндәй генә булһам да әсәймен ихлас ярата. Шуға мин дә бер ҡасан да Аллаһтың тәҡдиренә көймәйем. Гел ризамын. Әйе, дөрөҫ әйттең, ағай. Көйөнөп йөрөргә түгел, шөкөр итергә тейешмен. Зур рәхмәт, ағай. Һин миңә нисек ихлас йөрәкле булырға өйрәттең. Ярай. Зур үс. Үпкәләүең бөттөмө? Хәҙер һин һыу килтерә алмаҫһыңмы? Һыу һаттырған. О, ә ниңә мин, ағай? Сөнки мин һине яҡшы нәмәгә өйрәттем. Әһә, тимәк, һин мине ихлас йөрәктән өйрәтмәгәнһең. Ысынлап та. Яҡшы эштәрҙе кеше рәхмәте өсөн түгел, Аллаһ ризалығы өсөн эшләгеҙ. Ихлас булығыҙ. Аҙан ваҡытында шаулама. Һағындыңмы? Шаян бесәй. Әй, тотманың, бына тағыла. Нуса, Рара, уйынды туҡтатығыҙ. Хәҙер мәзин аҙан ҡысҡырасаҡ. Әйҙә, хоппа, һикер. Ой. Ой. Булды, ебәр. Рәхмәт, ағай, беләм. Рәхим ет, Ра. Мәзин аҙан ҡысҡырған ваҡытта тауышланырға, шауларға ярамай. Аңланыңмы? Беләм дә ул. Үҙең быны белгәнһең, ә үҙең уйынды туҡтатманыңмы? Ғәфү ит, ағай. Раббыбыҙ беҙгә көнөнә 5 намаҙ уҡырға бойорған. Ә аҙан намаҙ ваҡытын белдерә. Ә беҙ аҙан ваҡытында уйнап намаҙҙы ла оноторға мөмкинбеҙ. Шуға ла мәзин тауышын ишеткәс, уйынды ҡалдырып тор. Әйе, беҙҙең уҡытыусыбыҙ мәзиндең аҙан әйтеүе һауа һарайҙағы иғлан кеүек ти. Әммә мин аңлап етмәнем быны. Эйе, шулай шул. Бына ҡара әле, һауа һарайҙа һәр юлаусының үҙ билеты бар. Шунан? Унда ҡасан осорға икән яҙылған, ап-асыҡ итеп. Әммә ҡайһы берәүҙәр ныҡ һуңлай, хатта усаҡтан тороп ҡалалар. Улар иғланды ишетмәгәнме? Аҙан да бит шулай уҡра. Аҙан кешеләргә намаҙ ваҡыты етеүен иҫкәртә. Намаҙға һуңламағыҙ, ти. Аңлашылдымы? Һин үҙ-үҙең менән оҙаҡ һөйләшәсәкһеңме ни? Ни өсөн һаман намаҙға мәсеткә йыйынмайһың? Әсәй, мин был... Мәшалла. Ағай, намаҙ уҡырға ваҡыт. Мәсеткә бараһыңмы? Хәбәр һөйләп тороп һуңлап ҡуйма. Бына һиңә мә. Намаҙҙы ваҡытында уҡығыҙ. Аллаһ та доғаларығыҙға ваҡытында яуап бирер. Урамыңды таҙа тотһаң, илең дә таҙа булыр. Бөгөн берәй йоғошло мөсә төшөрәсәкбеҙ, тине ағай. Әнтә, ә йоғошло видео нимә ул? Нимә тине әле? Мәғлүмәтте үрмәлә эҙлә. Әйҙә эҙләйек. Йоғошло. О, таптым. О, йоғошло тип сиргә әйтәләр икән. Йоғошло ауырыуҙар була. Ра! Үрмәлә ултыраһығыҙмы? Ә нимә эшләйһегеҙ унда? Йоғошло мөсәнең нимә икәнен белдем. Йоғошло берәй мөсә төшөрәйек тиһәк. Йоғошло ауырыу кәрәк.
Һис тә улай түгел, Рара. Ҡара, өйрән. Юл хәрәкәте кагыйдәләре. Был кагыйдәләрне истә калдырыгыз. Йогышлы Мөсә, ул бына шулай. Ого. Әйдә бер бесәй менән уйнаганды Мөсәгә төшерәйек. Улай да түгел. Әйдә тәңкәне нисек шешәгә индерү тураһында. Безгә бик күп лайык куясактар. Ҡуй инде. Әйдә берәй файдалы видео төшөрәйек. Һуңғы ваҡыт сүп-сар ныҡ күбәйҙе. Әстәғәфирулла. Уйламайынса һыуға сүп-сар ташлаусы кешеләр күп шул. Я Алла, уларға тәүфиҡ бир. Сүп-сарҙы махсус сүп-сар һауыттарына ташларға кәрәк. Тирә-яҡ мөхитте таҙалыҡта һаҡлау кешеләрҙең мөһим бурысы. Без тәбиғәттең бысраныуына ҡаршы көрәшергә тейеш. Бөтәһен дә шуға саҡырайыҡ. Әлхәмдүлилләһ. Ой. О! Уф. Эш тамам. Нуса, Рара, күрҙегеҙме? Беҙҙең кисә төшөргән Мөсәне бик күп кеше ҡараған. Әлхәмдүлилләһ. Ишеттеңме? Күп ҡарағандар. Әсәй, рәхмәт. Һин бит беҙгә ярҙам иттең. Әссәләмәғәләйкүм, дуҫтар. Беҙ Мөсә төшөргәйнек. Шунан оҡшанымы? Ағайым, әнтә һәм мин йәшәгән ҡалабыҙҙы таҙараҡ итергә тырышабыҙ. Ҡушылығыҙ беҙгә, ҡәҙерле дуҫтар. Ҡаланың таҙалығы беҙҙең ҡулдарҙа. Төп дөрөҫ. Мәрхәмәтле, рәхимле Аллаһ. Әл-Җәмил, матур. Һәм ул матурлыҡты ярата. Шуға беҙ ҙә матурлыҡҡа ынтылайыҡ. Әссәләму ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтү. Хушығыҙ. Аллаһ Тәғәлә матур, һәм ул матурлыҡты ярата. Беҙ ҙә матурлыҡҡа, таҙалыҡҡа ынтылайыҡ, һәм тәртипте үҙебеҙҙән башлайыҡ. Йылмайыу ҙа садаҡа. Әлхәмдүлилләһ. Барыһы ла әҙер. Ағай, бөтә уйынсыҡтарҙы ла ошо ҡаптарға һалырғамы? Эйе. Беҙ бөгөн балалар йортона барабыҙ. Оноттоң да Мөнира? Ағай, мин буталдым. Нимә һалабыҙ, нимә ҡалдырабыҙ? Эйе, белдем. Ғәфү ит, ҡуяным. Әммә яҡшы уйынсыҡтарҙы ғына садаҡа итеп бирҙе әсәй. Мин һине яратам. Нуса, Рара, туҙған кейемдәрҙе, боҙолған уйынсыҡтарҙы һалып ҡуймағыҙ. Әл-Ихлас балалар йорто. Килеп, бик яҡшы иттегеҙ. Беҙ бик шат һәм ярҙамығыҙ өсөн рәхмәтлебеҙ, ханым. Балалар ҙа ныҡ ҡыуанды. Аллаһы Тәғәлә садаҡаларығыҙҙы ҡабул итһен. Әмин. Һеҙгә лә теләктәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ярай, иншалла. Киләһе күрешкәнгә тиклем. Әсәй, Рара ҡайҙа? Эйе шул. Ҡайҙа ул? Улым, бүлмәләрҙе ҡарап кил әле. Ой, ағай, ҡурҡыттың. Бында нимә эшләйһең?
Садақа өләшәм. Садақа? Ниндәй садақа? Мин бөтәһен әле ихлас итеп йылмаям. Бына шулай итеп. Оһо, һин бит дөрес әйтәң, һеңлем. Бәлки мин дә ҡушылырмын һиңә. Бына мин дә йылмаям. Бына мин... Йылмайыу ҙа садаҡа. Ихлас йылмайығыҙ һәм кешеләрҙе ҡыуандырығыҙ. Аллаһ та һеҙҙе ҡыуандырыр. Бисмилләһ тип башла. Ҡайыш, Әҙер, төркәй, әҙер. тиҙлекте көйләнек. Вум, вум, вум. Хәүефһеҙлек ҡайышы тағылған. Әҙерме? Әҙер. Алға! Әттә, һелкетмә. Ой, Ра, ағай, ипләп. Ра, ҡолатаһың бит. Ой, ой. Ой, Ра, сайҡатма, ҡолайбыҙ бит. Ой, ой. ой. Ҡалай ауырта. Ой. Ағай, икенсе икнәберәк бул. Ҡара, әнтәнең башына шешек сыҡҡан. Һин имгәнгәнеңме, Ра? Юҡ, буғай. Әнтә беҙгә иҫкәрмәшләй шикелле. Нимә? Ҡуҙғалып китер алдынан беҙ бит бисмилләһ тип әйтмәнек, ағай. Ра, шулай шул, дөрөҫ әйтәһең. Әйҙә, бынан ары бөтә эште эшләр алдынан бисмилләһ тип әйтергә онотмаҫҡа килешәйек. Ярай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәр эште бисмилләһ тип башлағыҙ. Аллаһ һеҙгә ярҙам итер, ә шайтан ҡамасауламаҫ.